So hi guys, manguha na tag bunot guys. Mao ni among tiko nga bunot guys oh. Mao na ang bunot among gikuha guys, isugnod. Basa pa na guys, kailangan pa namon na ibulad guys. Guys, manguha na ta og bunot guys. Butang na nako na akong kuan guys, nabili na akong kuan guys, stand. Mao ni bunot namong gikuha guys. Sulod sa sako. Nabot mo yung diri. Yan. Ay. Maaling basta. Bulad na lang dyan. Ibulad na to ni. Pagid dyan. Tiga lagi ni. Ibulad. Tiga dyan. Basta daw. Masiga di ba guys? Sa daoban guys no? Mautang sa kayo. Masiga yun. Masiga gyud ni. Dila na to ning di kayo basta. Tama na siguro ni. Tingnan ni guys. Mana kog sulod guys. Oo na ni atong gisulod guys.